Bienvenidos a nuestro día número 6. ¿Cómo están? En este viaje de respiración y meditación con Gurudev. ¿Cómo están? ¿Cómo siguen? Nos encantan todos los mensajes. No paran de dejarnos mensajes en las redes, acá en el cajita, y estamos felices. Porque estamos viendo cómo está impactando en vos todo esto que estás aprendiendo. Y este es el sentido, ¿no? De estar mejor, de sentirnos más centrados, más felices, con más calma adentro nuestro. Entonces, vamos a ver algo hoy. ¿Cómo nos afectan los sonidos? ¿Te pasó que tal vez alguien te gritó, tuviste una pelea y ese sonido, esa vibración, es como primero de movida te agita la respiración y te agita tu mente, ¿sí? O quizás alguien está discutiendo, entras a una habitación y hay dos personas peleándose y enseguida vos sentís como tu respiración cambió y tu mente también, ¿no? Y si estás en una fiesta, vas a una fiesta o a un recital de rock y tu respiración también cambia, ¿no? Se agita un poco más y pareciera que te está diciendo, dale, andá, bailá, divertite, ¿sí o no? Sí, ¿no? Y también si te pones una música relajada, decís, bueno, ahora tu respiración, ¿qué pasa? Se calma y tu mente se aquieta. Lo mismo sucede, ¿no? Fíjate lo que pasa con los sonidos. ¿Y qué pasa si que alguien te dice te amo, ¿no? Tu amada, tu amado te dicen que te aman. Es como que tu corazón hace un salto, ¿no? Hace un saltito o tu respiración se detiene. Cuando el corazón, esto tiene una terminología médica, el corazón deja de latir, se pasa un latido y se llama extrasístole ventricular prematura. Cada vez que nos pasa eso. Entonces la próxima vez que tu amada, tu amado te diga te amo, decís, ay, por ti acabo de tener una extrasístole ventricular prematura. Pero quizás le puedes decir, por ti mi corazón acaba de dar un salto. Entonces ahora vamos a profundizar con esto de las vibraciones y la respiración. ¿Vieron que habíamos hecho la respiración de la abeja? Brahmari. Vas a ver cómo el sonido, le vamos a dar un paso más a Brahmari y vas a ver cómo vas a poder profundizar aún más y ver cómo el sonido afecta a tu mente, afecta a tu cuerpo. ¿Comenzamos? Ya estás en el 6º día. Me imagino que ya sos todo un experto o una experta, ¿sí o no? Sí, ¿no? Entonces, no te voy a estar explicando todo de vuelta, sino vamos a hacer como más, como un brief, ¿no? Algunas reseñas para que lo hagas. Y sobre todo para vos, ¿no? Para que tu mente vaya hacia adentro, para que mantengas tus ojos cerrados durante todas estas prácticas. No es necesario que la abras entre práctica y práctica. ¿Te parece? Así estos minutos, desde el principio hasta el final, estás con vos disfrutando los beneficios de la respiración. Comenzamos con Kapalabhati. Entonces, manos apoyadas sobre tus rodillas, mirando hacia abajo tus manos. El ombligo en la exhalación lo metemos hacia adentro y naturalmente se da la inhalación, ¿sí? Vamos a hacer 3 rondas de 10. Ojos cerrados. Toma una inhalación profunda. Y exhala. E inhalamos y exhalamos para Kapalabhati. Y relajo. Observa cómo te sentís. Observa tu mente. Vamos a hacer la segunda ronda. Tomamos una inhalación de transición, inhalo. Y exhalo todo el aire. Y ahora exhalamos para Kapalabhati. Y
relajamos. Observa tu cuerpo. Registra qué está pasando dentro tuyo. Y hacemos la tercera ronda. Inhalo y exhalo todo el aire. Y para acá, para Bati. Y relajamos. Inhala y exhala. Ahora vamos a hacer nuestra segunda técnica de pranayama, Bhastrika. ¿Recuerdan? Puños a la altura de los hombros, inhalo y exhalo por nariz. Al inhalar llevo los brazos hacia arriba y al exhalar con énfasis bajo los brazos y cierro los puños, ¿sí? Entonces, ojos cerrados, mantén tus puños a la altura de los hombros. Una respiración de transición, inhalo. Exhalo, mantén tus ojos cerrados y juntos vamos. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. Continúo. Y descanso. Observa qué está pasando por dentro. Observa tu cuerpo. Puede ser que sientas más temperatura. Observa tu mente. Vamos a hacer la segunda ronda ahora. Puños a la altura de los hombros. Puedes dibujar una sonrisa en tu rostro. Toma una inhalación de transición. Inhala. Y exhala. Y juntos vamos. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Continúo. Y relajo. Mantén tus ojos cerrados, observando los pensamientos si hay. Fíjate si tenés más o menos pensamientos. Toma conciencia de cómo estás. Y hacemos la última ronda. Puños otra vez a la altura de los hombros. Una respiración de transición. Inhalo. Y exhalo todo el aire. Y juntos vamos. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Inhalo, exhalo. Continúo.
relajo. Relaja tus manos. Tus manos están mirando hacia arriba, sobre tu regazo. Inhala y exhala. Y despacito abrimos los ojos. ¿Continuamos? Vamos a continuar con Bhramari. ¿Recuerdan donde hacemos el sonido de la abeja? Ya, calma todo nuestro sistema nervioso. Pero ahora vamos a sumarle un mudra, un paso más, que es el Sammukhi Mudra. Esto lo que hace es llevar todos los sentidos que están hacia afuera, agitándonos, hacia adentro. Entonces, ponemos el dedo índice acá en el mentón. Vas a poner los dedos suavemente, no tenés que presionar con fuerza, sino simplemente lo apoyás. Cerrás tu boca y pones el dedo anular arriba de tus labios. El dedo mayor al costado de tus lados de la nariz. El dedo índice apoyado sobre tus ojos. Y el dedo gordo en la tapita, cerrando las tapitas de tus orejas, ¿sí? Entonces vas a poder observar cómo todos tus sentidos van hacia adentro. Vamos a hacer 3 veces el sonido de la abeja. Y relajamos. Mantén tus ojos cerrados. Observa cómo la vibración calma tu mente. Y seguí con tus ojos cerrados y directamente vamos a pasar a la respiración de fosas alternadas. La mano la ponemos en Chin Mudra, el dedo índice se toca con el dedo gordo, los 3 dedos estirados y la mano está apoyada sobre tu rodilla izquierda. El dedo índice de tu mano derecha y el dedo mayor se apoyan suavemente en el entrecejo. Y vamos a respirar alternadamente, tapando la fosa nasal derecha con el dedo gordo y con el dedo izquierdo. Cuando inhalás, exhalás hacia la fosa nasal derecha y tapás con el dedo anular la fosa nasal izquierda. Y vas alternando una respiración con una fosa y con la otra. Ojos cerrados, inhalá con las 2 fosas y al exhalar tapa la fosa nasal derecha y exhala por la izquierda. Inhalá por la izquierda, tapo y exhalo por derecha. Inhalo por derecha, tapo y exhalo por izquierda. Vuelvo a inhalar por izquierda, tapo y exhalo por derecha. Inhalo por la misma, tapo
Exhalo por la otra. Vuelve a inhalar. Tapa. Y exhala por la derecha. Inhalo. Tapo. Y exhalo. Continúa. Fíjate que tu respiración se vuelve más lenta, profunda. Tapas, exhalas por la otra. Inhalas por la misma que exhalaste. Tapo y exhalo. Inhalo, tapo y exhalamos por izquierda. Y relajamos las manos. Mantén tus ojos cerrados. Tu espalda está erguida. Fuimos llevando los sentidos que estaban siempre hacia afuera, hacia adentro. Y se fue aquietando nuestra mente, nuestras emociones, tu cuerpo está más relajado. Y estamos listos para meditar. Vamos a escuchar la voz de Gurudev que nos va a guiar en esta meditación. Como siempre, déjate llevar, deja que tus pensamientos vayan y vean como nubes, déjalos pasar. No resistas nada que esté sucediendo, simplemente déjate llevar. Y comenzamos con la meditación. Cantaremos el Om Namah Shivaya, el lento Om Namah Shivaya, unas pocas veces. ¿Conocen el Om Namah Shivaya lento? Tomamos una inhalación profunda y cantamos Om, otra nueva inhalación profunda, cantamos Namaha y a la tercera vez que inhalamos profundamente, cantamos Shivaya. Es también una forma de realizar pranayama. Entonces lo cantaremos de esta manera 11 veces. Y me mantendré diciendo ciertas instrucciones. Tal vez. Inhala, ojos cerrados, cuerpo relajado. Toma conciencia de todo tu cuerpo. Y tu conciencia es como un pilar de luz en el centro de tu cuerpo. Let's take a deep breath in. Tomemos una inhalación profunda.
Let go of anything
Deja ir a todo aquello a lo que te estés aferrando. Ofréceselo al infinito, a la divinidad, todo lo bueno y todo lo malo. Y sé libre.
Shanti, Shanti, Shanti. Toma una respiración profunda y exhala todo el aire. Otra vez inhalamos y exhalamos despacito. Vamos volviendo de la meditación. De a poquito puedes mover un poco tus manos, tu cuerpo, conectarte con el cuerpo. Y cuando te sientas que ya estás listo, lista, puedes volver a abrir tus ojos. ¿Cómo están? Se siente bien, ¿no? Es un gran descanso. Siempre estamos con la mente hacia afuera, los sentidos todo el tiempo nos llevan hacia afuera. Hoy estuvimos practicándolo, ¿no? Y cómo de repente cuando volvés hacia vos, todo se calma, ¿no? Del mundo del ruido pasamos al silencio. De esto se trata, ¿no? Que sepas que vos tenés esa posibilidad de cargarte de energías, de volver a estar centrada, centrado, ¿no? Muchas veces decimos, ay, perdí mi centro. ¿Y esto por qué es? Porque nuestra mente está por ahí agitada por todos lados. Volver hacia uno, ¿no? Y encontrar esa calma que está dentro tuyo, esa felicidad. Entonces la propuesta para el día de hoy, para el día de mañana, mejor dicho, y hoy también lo que queda del día, es que puedas conectarte con ese espacio tuyo interno, más allá de todo lo que está pasando, ¿no? Cuando sientas que está tu mente por todos lados, sabés que tenés la respiración para volver hacia vos. Con la respiración rápidamente conectás de ese mundo externo hacia tu mundo interno. Entonces nos vemos mañana, que tengan un hermoso día mañana y que puedan aplicar todo esto que estamos aprendiendo.